yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı. Dinleyen nameler. Güzel bir banyo. Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii. Haydi bismillah. Bunları daha büyük yapın ki dolmasın hemen. Daha büyük, daha büyük. Kara buğday, sarı buğday, tam tahıl, yarım tahıl, siyez ekmek, en güzeli beyaz ekmek. Cam şişe su, pet şişe su. Kim içiyor bu cam şişedeki sular acaba ya? Bir gün o cam şişe sudan ben de içeceğim. Ezine peyniri, klasik inek, klasik koyun, eski kaşar, yeni kaşar. Ay bu kadar peyniri kim yiyor ya? Bu fiyatları krem peynir alacağıma Perşembe pazarından ham çökelek alırım. Salla. Tek katlı, çift katlı, 3 katlı. Tek katlı eğer görevini yapmıyorsa neden üretiliyor ki? Şu arka taraflarda belki son kullanma tarihi geçmiş tuvalet kağıdı bulurum. Zaten böyle alışverişleri 3 harfli marketlerden yapacaksın. En güzeli. Hatice'min elinden alamadığım o içi dolu kavanoz. Bu fiyatlar nedir abi ya? Ya zaten biz çocukluğumuzda bunlarla mı büyüdük? Salça ekmek gençleriyiz biz. Ne kadar omo varsa, ne kadar turşil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Fayans, fırın ocak, kireç pas, beyaz sabun, sprey banyo, jel mutfak, hassas eller için. Bu nedir ya? Benim bildiğim önceden Arap sabunu vardı. Çamaşırda, bulaşıkta, adamlarda önceden onunla yıkanıyordu. Çamaşır deterjanı, leke çıkarıcı, yumuşatıcı. Bu çamaşır makinesi ne işe yarıyor abi? Ne yapıyor bu? Bak orada bulaşık deterjanı tek başına kapışıyor. Şimdi ben neye göre sünger alacağım ki? Sünger alırken nelere dikkat edilir? Ben nasıl şimdi metrobüste o ter kokandayım hak vermeyeyim ki? Fiyatlara bak. Bu fiyatlar yüzünden kokudan geberip gideceğiz ya. İşte en cafcaflı yere geldik. Çizgi filmlerdeki etten. Tom ve Jerry'de görmüştüm onu. Zaten çizgi film yerine en çok Aynalı Tahir izlerdim ben. En azından Hatice'me et alayım. Akşam semizotu, makarna takılırım ben. Anam. Oy. Bir ayda bu kadar mı fark eder arkadaş? Geçen ay daha uygun fiyata yarı fiyatına yapmıştım hatta bu alışverişi. Kafamı teknolojik ürünlerle dağıtayım bari biraz. Bu ne abi? Bu fiyata bu telefonu kim alıyor ya? Bak hele bir de pazarlık yapmaya kalkışıyor ya. Senin neyine ablacığım bu telefon ya? Sanki telefonla Altın Portakal'a film çekeceksin. Haydi. Demek robot süpürgesi olmayanlara fenomen demiyorsunuz ha?
Ne yapsam acaba? YouTube'da tutunmak için robot süpürge falan mı alsam? Ekmek yapma makinesi, pastacı, çırpıcı, karıştırıcı, çeyiz düzenlerinin Allah yardımcısı olsun. Acaba bunları bir tek ben mi düşünüyorum ya? Normal bence ya. Bir tavuk dürümü 60 TL verdikten sonra ne yani? Ama 2 adet 3 malzemeli kumpirede 109 TL olmaz be kardeşim. Kamera şakası mı? Nerede kamera? Ben gidip evime vurup kafayı yatayım en iyisi. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Yusuf, videomu beğendin mi? Bence gayet güzel. Sence devamı gelmeli mi? Neden olmasın?